Nan zaten cibai, ka ra lang thei leh sal. Kan sim zo bangin kan Chin ram thu, kan Chin miphun thu hi tanta men a ngah lo ih, ihthatsan men a ngah lo ruangah ka ra lang salnak a si. Tuiṭum ah kan Chin ram thu a hleice in ziangtin saw hriamkai khat le khat, pawlkom pakhat le pakhat an eltai awk zia, hihi ziangti ra cangmi ha si ti pawl kha zohnak kan nei ding ih, cumi ah selected pawl ih thuhla deuh kha ka run rel ding. Ka video a cem tiang in rak thlir dingah ka lo sawm. A hmaisa ah tufang kan Falam peng thuhla ka run rel ke. Falam khuapi kiangkap tluan ah seh, Falam peng hmun dangdang khalah sehla CNA pawl hi an um rero lai, ṭanhmun khuar in an khuasa rero. Asinain tuihsun ni tiang Falam khuapi sung cu an luhcilh ngaingai lo. Himi hi cu luhcilh ngam ding dinhmun khal an si lo ih, a san cu an luhcilh asile ramkhel thu ah, dothlengnak tuah thu ah an hmin a sia tuk ding ih, mit khal an ming ngam nawn zik lo. Cumi an theih ruangah an luhcilh ngam ngaingai lonak a si. Asinain tu CNDF pawl ih ṭanhmun khuarnak hmuahhmuah, Surbung Airport kiangkap tluan ti pawl, Laimual, Zathlir kiangkap seh cun Leilet lamah seh an um thluh ko. Ṭanhmun khuar in an um, an ṭanhmun khuarnak hmun pawl khal khuitawk khuitawk an um ti pawl fumfe zetin location theih thluh a si ko. Ih ziangtin hma an la vivo pei ti cu theih si lo. Cule tufang Falam peng sungih CNA pawl cangvaih dan hi tuihlan khalah rak rel zo a si. Tualsung mipi pawl in an rel dan ah annih cu umhmun ih um men kha an si tikah hna an ṭuan lo, rawl kha mipi hnen ihsin an khong rero a si ih, mipi in teh lungawi thatho sopar zetin an pe maw pe lo timi kha cu nanmah te rak ruat mei uhla, mah ukbettu, mah hringhro rerotu, cumi pawl rawl ei ding kha lungawi zetin an pek ding cu ka zum lem lo. Cule Falam mipi hi thlaṭem zetin an um, CNF, CNA pawl an um sung cu kan tlung ngam lo ding ti kha an awkam bik cu si. A san cu CNF, CNA cu ralhrang thawn a bang awmi, an duh lo zawng ih cangvaihnak um cun mi that hluahhlo mei, mi siatsuah hluahhlo mei an si ruangah ziang a si khale CNA pawl an um sung cu Falam mipi cu kan tlung lo ding ti kha mipi lam ih au aw a si. Cule hiti vekin mipi lam ih au aw seh, Falam peng sungih thil a cangmi pawl hi kan mipi lam hin duh vekin an au suahpi ngam lo. Hmunram ram sung um an si tikah sim zo vek, ralhrang thawn a bang awmi kha an kiang nai an um tikah an ka an aan ngam lonak a si. Cumi ah ramdang ih a thleng zo pawl talin au suahpitu hi Falam hnahthlak lakah tampi um sehla ka duh zet. Video hmaisa khalah ka sim zo. Malte kan vung colh sung ti awla, kan vung colh sung men hmanah khan tampi thuhla rak um. Online ih comment pek awk le ca ih ngan ṭukṭak khi a dang, hiti vek ih hmel lang rori in thudik phuansuah timi khi a dang a si. Curuangah si, Pu Saw Pum a online lo le Pu Saw Pum a ra ṭong lo hi cun a dai khepkhep vek khi a bang ih kan Falam peng sung thuhla khal hi zianghman mipi lam in kan theih thei lonak kha si. Salai Thang le Pu Saw Pum an ṭong suak lo cun thawmvang a dai reprep si ko. Salai Thang khal uar um nasa, hiti vekin keimah vekin hmel lang rori in a sim ih a theitawk in thudik au suahpi vetu a si ih Pu Saw Pum thawn, Salai Thang thawn an pahnih in uar an um nasa. Kan ih Falam ram cu Falam ram si ko. Curuangah atu rei an daih lamlam lo ding timi kha ka rel duh. A kum hngak uh, a kum zoh uh. Rei an daih lo ding. Ṭuantlang ding an duh a si le kan ṭuantlang thei. Cu lo cun ziang dik lo tuk le hrokhrawl tuk an kiangkap, an ralbawi, an zaten an thei awk thluh si. Kan dik lo, kan tuahmi ti cingin an tuah thotho. Cumi kha cu aana sin pawl ih a cang lo ih mit ti dan kha a si. Cuvek a duhtu cu Laimi ah kan mal tuk, ziangzat hman an si lo. Curuangah cu an cimit ding, an reh leh thotho ding. Mipi duh zawngin ralhrang do in ṭha tein an um sal lo a si le cu reh lo ngah lo, mi tam an si lo, khami thinlung nei pawl kha. Curuangah mi tampi ralṭha zetin au uh si. Thudik au suah hi ṭih ding a si lo. Tuphan hman mi nan au suahpi rero. Tuphan hman an thehdarh rero a si ahcu, ziahsaw thudik na au suahpi ngam lonak ding san? Cumi kha ka lo sawm duh, Falam mipi pawl i that hlah uh. Politics lamah le thei cu ca lo kan ṭhangharh deuh a ṭul. Mi kut hnuai uk le duh cuang hmunhma si lo. Khavek kan si ah cu nasa tein kan ṭanrual a ṭul. Curuangah diknak kha au suahpi uh. Tuihlan ka video pawl khalah ka sim zo. Tedim siseh, Hakha, Thantlang, Mindat thlanglam Laitlang seh, anmah le tawkin social media pitling kan ti ding ih hmel lang ih thusim vohvo ngam hi tor le seng an um a si. Falam mi le sa lakah hmel lang ih hitivek ramkhel thu au suahpi rupro ngam hi paziat saw um an um lo. Curuangah hihi ziangha kan baksammi kan ṭihhrut ruangah maw lo le thudik kan au suahpi ngam lo maw lo le fim kan cuh, fim zer, zer zawng ih fim khivek kan cuh ha si maw lo le mi relsiat kan phan ruangah ha si. Khami kha cu pakhatkhat cu a si tengteng ko ding. Cumi kha si, ziang khal a si le mai diknak au suahpi ngam lo hi, ziang a si khal le khami cu introduction ah cawngi ah ka run relmi si aw sehla, ka thupi sungah ka rung lut vivo ding. CNF hotu lu ban lam lo le an supporter hotu lu ban lam pakhat a simi Chanlian Mualcin timi hin kan dungte ah khan ca a run ngan ih, ca ngan ti cu video sungah a sim a si hmang. AA in kum 10 in uk hnakin SAC in kum 100 in uk kan duh sawn tiin a rak sim a si. AA kuttang ih kum 10 umnak ih SAC kuttang ah kum 100 um ṭham ka duh deuh. Mah kha thei uh. Atu Kalaymyo lei in SAC ralkap khi a thongthong rak tlung hna seh. Kham ti hna hlah uh ka ti la keimah ni. Tidim a lut hna seh. Falam a lut hna seh. Hihi ka ruat nasa ih ka mang a bang zet. Ziang ruangah cutin a ṭong a si pei timi hi ka ruat nasa. Ziang ruangah ti si le ka zum dan ah AA hin ziangti lam hmanin Chin ram hi a uk cuang lo ding. A uknak ding lamzin khal a um lo ih a uknak ding san khal a um lo. AA in Chin ram a uknak ding san khal a um lo. Ka nolh sal ding. A uknak ding lamzin khal a um lo. Amah lawngte Paletwa khuapi cu ralkap kut sung ihsin a lak zomi a si ruangah an la ko. Anmah in an control ih Rakhine State ih district pakhat ah an siar tel cih ko. Cumi cu el theih lo ih a taktak ih cangmi a si. Himi Paletwa an lak ruangah Chin ramkulh zaten, Chin miphun zaten a ra uk ding, a la thluh ding tinak a si hrimhrim lo. Tu zo uh, Chin ram hmun dang hrimhrim ah AA in a lakmi khui hman a um lo. Mindat, Kanpalet, Matupi ti pawl ralkap kut sung ihsin a ra lak bawm, a ra telpi, ralkap pahnih khat an telpi ti men fang ho kho. An la lamlam lo. An la si bang sehla Paletwa bangin Mindat khi Rakhine ram ih district pakhat maw lo le township pakhat ah maw an siar ding. Cuvekin Matupi khal Rakhine ram ih district maw township level maw pakhat ah an siar ding. Kanpalet khal cu thotho. Ziang ruangah an siar tel lo ti si le an la lo pi. Paletwa lawng si an lak. An lakmi cu an siar tel. An ram ah an siar tel. Curuangah AA in kan ram an ti lo. Paletwa lawng si kan ram ti ih an claim mi a san cu ralkap kut sung ihsin an la tlat a si. Hitin ka vun lo sim bet ding fiang deuh dingin CNA pawl tla nanmah te rori in ralkap camp pakhat hman nan la dah lo khah. Nan kut hnuai ih hriamkai CC pawl thawn ṭangrual in nan la. Thuṭhimnak ah Kale Kabaw lam ih Lairawn ih do awknak ah tla CNA nan va telpi. KKG operation ti vek ah nan va telpi, cun Taingen operation ti vek ah nan va telpi. Asinain mipum paziat in nan va telpi ti cu nanmah nan thei tuk ko. CNA hmin lang ding tawk fangin nan va telpi a si kha. Laipa kut zung tla cun cutawk do awknak ah kan tel ṭukṭak ti vek hrawng kha an tuah thei sun um sun a lo ti kha. Khami vek fang kan si AA pawl kha Chin ram Mindat, Kanpalet le Matupi do awknak ah an ra telpi. Ralkap panga ruk fang, 10, a tam bik 10, 20 fangin si ra telpi. Ral an ra relsak, cun ral a do dan pawl an ra kaihruai cu men fang kha si. A thazaang suahtu bik cu CB, Chin Brotherhood thotho an si. Khami kha AA in curuangah si, Mindat kan la, Matupi kan la, Kanpalet kan la timi tuihsun ni ah voikhat hman an sim lonak. Anmah ih thazaang ih an lakmi si lo pi. Chin Brotherhood raldo an ra bawm men fang a si. Himi an ra bawmnak khal kan ram siseh, kan ram ah cang seh timi tumtah a si lo. Thlanglam Laitlang le Rakhine cu a peh awmi a si ruangah Thlanglam Laitlang ihsin Rakhine ram ah ralkap duhtawk in an ra lut ding ih thazaang an rat kuat thei ding ti an phan ruangah Matupi, Mindat, Kanpetlet pawl an ra lak bawmnak a si. Zoh uh tu, Makui ramṭhen ah Natzi kan ah tu do awknak nasa zetin a suak. Eyauri ramṭhen ah seh, Baku ramṭhen khalah sehla, AA pawl hin an ramri kiangkap tluan ih Kawl ralkap ṭanhmun khuarnak pawl cu an dosak vivo, an bawm vivo. Tuah vun zoh hman hen uh, Makui ramṭhen ih AA pawl in an va lakmi ralkap kem le an va lakmi khua khi Rakhine ram ah an siar lo pi, Rakhine ram ah an telh lo. Eyauri ramṭhen ah ralkap kem tampi an la, khua khal tampi an la. Rakhine ram humhimnak ding hrangah an va domi, an va lakmi a si. Asile Rakhine State ah an siar tel maw, an siar tel lamlam lo. Makui ramṭhen sungih khua khal an lakmi um, kem khal an lakmi um. Asile Rakhine ramkulh ah an siar tel maw, siar tel lo. A san cu an ram humhimnak dingah an ram Rakhine ramkulh security hrang ralkap an ra lut thei ringring a si timi an hmuh ruangah an va laksakmi a si. Cuvekin Chin ram khal cuti ho khaw. Tu thlanglam Laitlang ih Matupi siseh, Mindat seh, Kanpetlet seh, raldo an ra bommi hi Rakhine ram ah la thluh kung timi tumtah ih an domi si lo. An security hrang ruat in a si. Hi Chin ram ihsin Rakhine ram ah duhtawkin ralkap thazaang an rak silh khah thei ruangah an security hrangah ruat in an ra do bawm ih an lak bawmmi a si. Cumi kha Chin ram in ra cuh tum, Chin ram Mindat, Kanpetlet, Matupi an ra long tum, in ra long tum tinak a si lo. Paletwa kha cu a dang maw kan sim zo kha? Ziang ruangah Paletwa ah AA pawl ṭanhmun an rak khuar thok, ziangtin an um thok thei, ziangtikin an rak um timi pawl khal kha thuanthu a um ko kha maw? Nan theih thluh cio ko kha. Khami pawl kha si ruangah a thu a dang a si. Khami kha mipi lam in kan theih tengteng a ṭha. AA pawl hin Chin ram ziangti hmanin an uknak ding san a um lo ih, uk khal an tum lo, uk thei khal an si lo timi kha ka lo sim duh. Curuangah AA in Chin ram in uknak cun timi a simmi cu mangbang au aw. Plan A an fail ruangih Plan B a au suahpimi men a si tiin ka hmu. AA in ziangti lam hmanin Chin ram a uknak ding san a um lo, ka nolh leuhleuh duh a si. Mipi pawl bumnak ih au kionak men a si. Anmah an mipi in an support nawn lo ruangah AA kha phaw ah an hmang ih kan Chin ram in ra long tum a si tiah an mipi hnen ihsin fund ngahnak dingah an au menmi a si ti kha Paletwa pengmi tlansuak pawl in an rel rori ho kho maw hihi? AA an huat tukmi hi Chin Brotherhood pawl thawn an ṭuantlang ruangah Chin Brotherhood pawl an cak vivo ding ih CNF le Chinland Council in Chin ram pumpuluk an uk thei lo ding timi an theih kerker ruangah AA an huat tuknak a si. CB an huat ding cun mai unau hua, mai unau dokal ih an can ding ruangah AA kha hmaikawr ih an hmanmi a si tiin CNA ihsin tlansuak thlanglam Laitlang mino pakhat in a rel a si. A ṭong suak rori si kha maw? Kha nan rak thei cio ko ding khami a ṭongnak audio file pawl khal kha. Cun pakhat thotho CNF lo le Chinland Council an supporter hnak hmanin an luban pakhat a si ding tiin ka ruahmi a si. Zammang Mualcin khal in hitin a sim ve. Zaw zong kan ral, Rakhine zong kan ral, Mara zong kan ral, Matu zong kan ral, Mindat zong kan ral, Kanpetlet zong kan ral, Falam zong kan ral, Zomi zong kan ral. Mah zat reru nih CC do hi aw, ral tam tuk a ngeimi Israel bangtuk kan fim ve ih, kan fim ve ih Pathian kan sawm peng a hau a ti. Aya, Israel thaw tla cun a vun tahṭhim bet lai. Ih Zammang Mualcin ih simmi ah Zaw zong kan ral, Rakhine zong kan ral, Mara zong kan ral, Matu zong kan ral, Mindat zong kan ral, Kanpetlet zong kan ral, Falam zong kan ral, Zomi zong kan ral a ti. Ziangah so ral hi zatzat an neih ke le? Anmah an dik lo timi langfiangtertu maw le? Vun ruat hman uhla, ral hi zatzat nei cu a va mak ve. Cubet hmanah Kawl ralhrang a telh lo lai. Ral hi zatzat nei si, Kawl ralhrang telh lo cu, Kawl ralhrang cu kan ral a si lo, kan lamṭang a si, an ti thawn a bang aw ko. Tu kha kha, tuphan ka rel a si lo maw? Amah in ralhrang a telh lo hi hi, a ca rori hi zo uh. Zammang Mualcin ih nganmi hi. Kha, hrinhnam le miphun hi zatzat kan Chin ram sungah minung hi zatzat, hrinhnam hi zatzat in an huai, Rakhine le Zaw tiang hman a hi telh. Asinain Kawl ralhrang a telh rih lo. Hi mangbangza ngaingai si, thuk deuh in rak ruat uhla, ziang ruangah so Kawl ralhrang a telh lo ti si le ah, an rak duhdawt aw ziar tla si men thei ti kha thinlung ah um zet a si. I tho thei in hma lo a bawm lo ti si. Mifim cun ral tampi neih hnakin rualpi tampi an nei sawn ti tla nan rel i, curuangah ral hi zatzat an neih hi cu a dik lo lawlaw timi a fiang a si. Midik si hai sehla, hi zatzat ral an nei lo ding. Cun anmah lala ih simmi ah CNF le CC cu Chin mipi tam sawn in an cohlang, an dinpi an ti. Atu ah Pu Zam Mang Mualcin in a nganmi ah hi hmuah Tedim, Falam, Kanpalet, Matu, Mara, Mindat ti pawl kan ral a ti fawn. Himi ca a post mi hin CNF seh, CC seh, Chin mipi tam sawn in an duh lo, an support lo lawlaw timi hi Pu Zam Mang Mualcin ih ca post mi hin fiang zetin a langter a si. Cun October ni 4 ni 5 hrawng ah khan timi zan ti ni lam ah khan ralkap commission ih UEC cun thusuah an tuah ih, cumi ah Hakha peng ihsin mipi a tam sawn zatek 70 zikte in ralhrang election ah vote an thlak ding thu tla kha an tarlang. Himi hi thudik tla a si ahcun Hakha peng mipi hin CNF le Chinland Council hnakin ralhrang an duh sawn timi fiang zetin a lang a si. Curuangah CNF le Chinland Council pawl in Chin mipi tam sawn in CNF le CC an cohlang, an support timi cu Hakha peng mipi in tuphan a si, kan lo cohlang lo lawlaw, kan lo dinpi lo lawlaw timi fiang zetin an langter sawn a si. Lole hitin phun hnih in ruah theih. Ralhrang le CNF Chinland Council an ṭangtlang ih lungrual tein election tuah an tum ruangah a tam sawn mipi khal in election ah vote pe cio dingin an forhfialnak khal a si thei. Cumi a si ah tla cun CNF Chinland Council ih dothlengnak fehpimi cu an tumtah vekin an hlawhtling rero tinak tla a si thei. An plan A ah cun CNF Chinland Council pawl cun Chin ram zaten uk thluh ding, control thluh ding an tum nain an hnak ih thazaang cak sawn le mipi ih cohlanmi Chin Brotherhood an um ruangah khuapi tam sawn tla cu an laksak thluh zo ih CNF Chinland Council pawl in control mi an nei lo. Curuangah an plan A cu a fail. Cutin Chin ram cu an duh vek ih an control thei nawn lo ruangah plan B an rak neih ciami ralhrang thawn kawp aw in Chin ram ah election tuah. Cutin CB in an lak zomi hmunram pawl khal ralhrang in la sal men seh timi a takin an cangsuakter tum khal a si thei tiah zingzoitu pawl cun an rel a si. Hihi Mizoram ih um zingzoitu pawl in seh, CNA ihsin a tlansuaktu thlanglam Laitlang mino pawl in an relmi a si. Zianglam a va si hmanah a rei hlanah cun thudik cu a ra langsuak cing ding. Thudik cu maw reipi thu a theih lo. CNF, CNA pawl le Chinland Council pawl hi Chin ram zalennak ding taktak ih dothlengnak tuah an si maw si lo timi cu a rei nawn lo ding, a takin a ra langsuak cing ding a si. Cun netabik ah ka video hmaisa khal ih ka rak sim zo bangin tufang hi CNO, CNF pawl an thawmvang theih ding a um phahphah a si hmang. CNA ralbawi Siang Bik an timi tla cu online ah a au kio nasa an ti, kei tla cu ka rak zoh lo ih CNO, CNDF pawl ih cangvaihnak thawmvang a hung um deuh cun CNA le an lawbui pawl khal an ciap celcel an ti ih, screenshot pawl tla in rak khuat rero ih rak zohmi tete tla cu ka nei. Zianglam a va si khale Chin ram le kan Chin miphun cu a siat zo ih tundin sal a harsa rih men thei. Ziang tiang kan awh rei ding, ziang cin kan thleng lai ding ti pawl khal theih a si rih lo. Curuangah a si kan Chin ram buai pekte ah khan Chin miphun karlak buainak hi cu Pathian lo cun a tifel thei lo ding ti ih ka rak sim dah kha. Zianglam a va si khale kan sim rero zo bangin Chin miphun kan duhdawt titu cun Chin ram siatnak ding a tawlrel dah zik lo. Falam ka duhdawt, Falam mi ka si ti awtu cun Falam siatnak a tawlrel dah lo ding. Nu le pa kan duhdawt, ka innsang ka duhdawt titu cun a innsang siatnak a tawlrel dah lo pi, cuti vek kha si. Chin ram ka duhdawt ti si, Chin miphun ṭhekdarh ding le Chin miphun siatsuah ding ih tawlrel rerotu cu Chin mi felfel si loin fasawn a si tinak a si. Cuti vekin Falam pengmi le sa ka si ti si, Falam pengmi le sa lungrual tein a um der domi siatsuah duhtu cu fangai si loin fasawn an si, dawisuak men ding. Tui dinhmun ah Falam khuapi kiangkap ah seh, Falam peng sungah CNA pawl tla an um. Cun khuate pakhat ih sia tla CNA pawl in an kap that timi thu a um ih, khami pawl tla a rei hlanah thudik a rung langsuak cing ko ding tiah ruahsan a si. Ziang va si hmanah mikhual sawn riangri inntek hmunram ah puarthau zetin an cangvai timi cu inntek in a dawisuah caan a um leh ko ding. inntek cu inntek a si ih mikhual cu mikhual an si kha. Ziang a va si khale ka video cu hi hmuah in ka cemter hrih ke. Neta lamah tla a ṭul dan ih zir in kan ra lang vivo ding a si. In rak thlirtu nan zate parah ka lungawi.